Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdesisyon ni Dr. Alejandro nga agnaeden ni Madam Socorro iti puder na, kalpasan ang makarwar iti ospital. Awan nga rod tinaaramidan ni Madam Socorro, isong imanugot matlaeng. Iti sabali a bangir, napanunot de Andrea kan Mark, apasyaran ni Madam Socorro, kalpasan ti klasida. Dagos da nga rod asimurot, iti panagawid, danana saling kan Ariel. Naragsakan nga rod dagiti estudyante, idi nakasarita damanen ti maestrada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na napauwan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maragsakan ako unay. Gaputan nakita kayo manen, Andrea. Mark, imbaglakit din ta na panunot yu tinagpasyar dito'y balay. Maragsakan kami madam. Gaputan ng ngagmimanan titimak yo. Kailiw da kayo una yan. Kasla ka ano lang, hindi ba basit tayo pa'y? Nakaan-anos idi ka tayo ni Madam Socorro? Saan ka di? Andrea? Ariel? Win nga rod, Mark. Kanayon nakpay idi nga ubaan. Nukas di apas pasangitan nak ni Ariel. Anya paspasangitan nga ibagbaga mat Andrea. Luklukon ka lang mat idi Gaputa kaslaan si boses mo. Ala, husto daytan. Amangan numapikon pa'y ni Andrea katagsangit manen Ariel. Ala, agpaisaga na akin ni manang saling iti pangrabian tayo. Dito'y kayon amangan. Adto'y ti merienda yo akek, Andrea. Adamot ten Diyos nga inuman nyo. Ay, agyaman kami, Lola Saling. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y lang dito'y Tagluto ak iti pangrabyan tayo. Wen, Lola. Ay, nagdakkel ti nagbaliwan ni Madam Socorro. Nakapsutan ti panagsauna ita. Sana nakas iti sigod akanayon anaragsak. Wan nga rod, Mark. Kaasimat ni Madam. Sapay ko mga Rod tagimbagan. Iti kasta, makasublin iti pagadalan. Ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko taumatidog pa iti biyag ni Madam Socorro. Marie, friend, nabasam ka din ti chat iti GC tayo iti research? Saan pa, friend? Ano day jay? Sigun iti group leader tayo, ada kanon schedule tayo iti final defense. Kumpleto kanon dagiti research panelist tayo. Agpaiso? Ay na, kamaudyanan na. Makapag-final defense tayon, friend. Basit laangan, makagraduar tayon iti kolehiyo. When friend, nalpas matlaangan dagiti rigat tayo kas estudyante. Ura niya minumalpas tayo nga ag-internship. Saan tayo lata makaturpos? No saan tayo makapag-final defense? Pudno na ita, friend. Ay na, saan sayang dagiti sakripisyo ni Lola? Kastamot ng dagiti dadakkel mo. Tapno maipayan datalaang itinapintas ang masakbayan. Sige, Sir Alejandro. Isarrak yun, ti kutsiyaw. Mapitlaang, kumusta ni Socorro manang saling? Saan ka rin asimakit ti ulo na? Ay, saan mo't, sir? Madama akasarsarita dagiti dua nga estudyante na ije uneg. Simurot da ngamin kada kami ken ni Ariel. Kayat da kano apasyaran ni Madam. Kasta ka di? Sige nga rod manang. Umay ko kitaan ida ije uneg. Sige, sir. Apag iso ti isasangput yaw. Nakaluto kami meten iti pangrabyan tayaw. Aya banda kayon tulaengan, numaidasaran dagiti makan ijay kusina. Kastagaya man tinapasamak ije classroom tayo. At agaya man maestraan nagsubstitute kanya. When Madam, ngam addamat da Madam Jenna, kan Madam Marie, iso dati kadgadwami. Oh,
At nagayam na pintas kang nataer a bisita tayo, Socorro. Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Alejandro. Iso dagiti duap ay nga estudyante. Damar kan Andrea. Maragsakan na ka makaamamo ka na kayo, Mark. Andrea, nasayaat mo na panunot yung apasyaran ni Madam yo. Iti kasta, at dalata makasarsarita na no kas nga daak iti ospital. Apa yan, madam? Madam? Ang sakit man ang tiulo. Mabit lang, ayabak ti driver. Ipanda ka iti ospital. Hello, madam. Naimbag arabi iyo. Nakaawag kayo, mat? Ha? Adda iti ospital ni Madam Socorro? Apay, madam. Anya tinapasamak? Sige, madam. Ipakamok adagos ka ni Jenna ti may papan itinapasamak ka ni Madam Socorro. Ay, unay mo na. Apay, apok. Anya tinapasamak. Takas lamadan danagan ka. Imawag ti sigud ako operating teacher mi, Lola. Kalaat ka no asim makit ti ulo ni Madam Socorro. Isungada ka no ita iti ospital. Kat unconscious ka no ita. Anya? Ay, kaasimot nga rod no kasta. Huwan nga rod, Lola. O sige, tawagak pa ni Jenna. Ipakamok kan kwa na ti may papan iti kasasaad ni Madam Socorro. Sir Alejandro, kumusta ni Madam? Nakariing ka din? Saan pa'y barok? Aging gaita. Unconscious pa'y lang. Madanagan ako niti kasasad na. Anya ka diti ko na ti doktor iti sakit na, sir. Masapol ka no ang maopiraan a dagos. Sakbay ako maruti sakit na. Tano saan? Ang mga no saanan ngagpaot ti biyag na. Ariel Barok. Agyaman ako na. Tanda ka mangipatpatag ka ni Socorro. Uray nabit pa iti panagam amuta. Nalaganan tiriknakin ka. Kasla ka din nami matlang ti anak mi. Tunggal makitkita ka. Uray siyak, sir. Nalagaan matiriknak kada kayo. Kasla kompleto matan ti pamilyak. Gapo kada kayo kan ni Madam Socorro. Isu anagasatak. Gapo tanaam mo kayo kan ni Madam Socorro. Sir Alejandro. Apay ka di nga umawawag ka kanyak idirabi, Marie. Pasensya ka no saan ko nasungbatan ti awag mo. Nakaturugak nga minan. Inawagan nak ni Mrs. Marasigan idirabi. Kunanang ada kano ni Madam Socorro iji ospital. Kat unconscious kano payla ang aging gaita. Anya? Apaman amalpas ti klase ta. Mapantay iji ospital nga yan ni Madam. Tapno makita tamot ti kasasaad na. Friend, ada dagiti daduma ako teachers ni Madam Socorro. Kasarsarita da di lalaki a doktor. Sino nga taday ta doktor? Tinga ta asawa ni Madam? Nalabit aday ta ti asawa na, friend. Naistorya kanyak ni Madam Idi, amay sa kano a doktor ti asawa na. Umasidagan kada ta ti doktor. Naimbag nga orasyo, babalasang. Kastamat kada kayo, doktor. Aywan gayam. Siyak ni Jenna. Kat daytoy matkaduhak, iso ni Marie. Da kami dagiti intern students iti pagadala na pagisursuruan ni Madam Socorro. Nadamag mi tinapasamak kan kwa na. Iso ngay may kami adagos dito'y ospital. Agyaman na kiti panang sarong karyo ti asawak. Mabalin ka di, ako yung gandak ama panijit chapel nga sidag dito ospital. Tulungan dak amang ikararang iti panangimbag ni Socorro. Sige sir, mapantayo nga rodan ijay chapel. Diyos ko, adak itali ti sangwanan nyo ngagpakpakasi. Sapay kumata pagimbagan nyo ni Socorro. Napukawan ti kakaiso ng anak mi. Katjak kayat amapukaw ko pa iti asawak. Amok, adot tinagkuranga ka ni Socorro. Nagbalinak adakas nga asawa.
Gaputa inunak ti kinabaknang nga ipatawid kanyak na iti dadakkel ko. Ket gapoy ti dayta, nadadael ti pamilyak. No saan ko kumanga inapa ni Socorro iti day ti agundaway. Nalabit a saan apimanaw iti palay. No saan ak kumaanamati karag iti imbagbaga day di mama, nga adda sa mali a lalaki na. Saan da kumamat an aksidente iti anak mi. Pangaasim Diyos ko, ikanak pa iti kundaway a makadenak ti asawak. Ipayam kumapay iti atidog a biyag. Tapno adu pa iti matulungan na. Ket mangipaaypay iti inspirasyon kadag iti estudyante na. Sapay kuma, tapat ganyo ti kidaw ko, Diyos ko. Inton bigat ti malam kano amay sayang kat ti operasyon ka ni Madam Socorro. Sigunday ta ka ni Dr. Alejandro. Sapay ko mata na saya at ipagbanagan ti operasyon na. Tapno aging bagmutan. Among friend, ada nadlaw ko itay kada Dr. Alejandro kan Ariel. Anya day ta, friend? Kaslag kakaingas da. Nukit kita agida. Kasdala agama. Kinapudno na. Day tamo tinadlaw ko. Iso pirmi ti panangkita kadakwada itay adda tayo iti ospital. Malagip ko lakat nga rod idikad kadwa tayo paylaang ni Madam iti Sped Center. Pirmi ti panangasikaso na kadagiti learners tayo nang runa ka ni Ariel. No saan amasuko ni Lola Saling, paturugan na pa iti balay na. Iso asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na ka ni Ariel. No di kat pudpud no nga anak. Mark, Ariel, naamuan nyo ka din dagiti grades yun? Wan, Andrea. Insurat itay ni Madam dagiti grades ko iti Braille. Uray siya, naamwa akong dagiti grades ko. Nagngangatong agpaiso dagiti grades ko. Iso na lang, tamalid-lid na yanak. Malagip ko lang amin ni Ma'am Socorro. Kanayon nang ibaga kada tayo, ngagagagat tayo akanayon iti panagadal tayo. Tapno agbali na napintas ti masakbayan tayo. Iso nga oray no awan ni Madam akad kadwa tayo ita. Itultuloy tayo latta ti agadal. Iti kasta, maragsakan inton makariing. Ket ipakita tayon to kankwana dagiti grades tayo. Ta sigurado ang maragsakan dayjay. No makita na napintas ti performance tayo iti pagadalan. Nakaawidan dagiti nang sarong kargan ni Madam Socorro dito ospital, Sir Alejandro. Madam Damalaeng, agawid kami mutan ka ni Ariel ijabalayaw. Manay Saling, saan ka di asikalaang tinang padakkel ka ni Ariel? Ha? Wen sir. Siya kung tinangay aywan kan ko ana, sipod basit pay. Kaya't siya asawan, saan ang naaywanan dagiti dadakkel na? Daapay, anda ka di napasama ka dakwada? Nagsina ka di dagiti dadakkel na? Ha? Apay ana saludsud yun ay ta, sir. Sungbatam ko mati sa ludsud ko. Anya ka di tinapasamak ka dagiti dadakkel ni Ariel. Taapay nga impaay da kada kayo day ta responsibilidad. Nangag ko itay ti saritaan nyo kan ni Sir Alejandro, Lola. Oray no saan kayo ang makikita? Mariknak, nga dailimlimad yo. Anya ka di at talaga tinapasamak ka dagiti dadakkel ko. Taapay ada kayo laang tinakadkadwak, sipud ubingak. Kwapok. Saan pa'y amabalin amaamuam ita? Ha? Maamuan ti anya. Pangaasiyo kumamat Lola. Tasan kayong agilimot kanyak? San aga puta may saak abulsak?
Katakilimod kayon kanyak. Isu apang asiyo ka din alola. Ibagayo ko man no anyaman dayta. Sige, apok. Urayan ta ti panag-aawid ni Dr. Alejandro dito balayda. Taibagakon kada kayo ti kinapudno. Maipapan iti kinataong. Lola, rumwarak ita. Mapan kami agbantay iti ospital. Tawan mo't klase mi ka ni Jenna inton bigata Sabado kat nga rod. Ay, sige nga rod, apok. Alaam nga rod iti tinapay nga adda iti kusina. Iti kasta, saan ka amabisinan? Ay, sige Lola. Kan nakaluto ak gaya man iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayo na marigatan. Nagyaman ak nga rod. Mala. Mapan kayo ni iti ospital. Kat agan-anat kayo, apok. Itataada kayon, Sir Alejandro. Mabalin kayo kadi akasarita ken ni Ariel. Sige manang. Ibagam na anyaman dayta. Nakasaga na kami adungeg. Sir Alejandro, Ariel, apok, pakawanen dakom no italaeng nga ipudnok kada kayo daytoy. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Ket dayta nga anak yo, awan sa bale, nude ni Ariel. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.